Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аҭаацәараҿы ақәымчра иақәшәо ахәыҷқәа ацхыраара рыҭареи рыхьчареи ирылацәажәон Аҟәа имҩаԥгаз астолгьежь аҿы. Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҟны имҩаԥган иаарту амедицинатә уадаҿы ашкол хәыҷқәа рзы амастер-класс. Дранда ақыҭа абжьаратә школ аҟны ашьапылампыласырҭа маҷ аартуп. Аԥснытәи акондитерцәа алшара роуит Красноиарск ақалақь аҿы иҟоу агастрономиа аинститут аҿы рԥышәа аизырҳаразы. Аԥсны имҩаԥысыз Жәларбжьаратәи аекономикатә форум алҵшәақәа реихшьаалара иазкыз аиҿкааратә хеилак аилатәара мҩаԥигеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Афорум аусуразы аминистррақәеи аусбарҭақәеи рнапхгаҩцәа иҟарҵаз ажәалагалақәа дырзыӡырҩит. Аҳәынҭқарра Ахада иҭабуп ҳәа реиҳәеит уи иалахәыз зегьы имҩаԥыргаз аусуразы. Бадра Гәынба инаҵшьны иазгәеиҭеит аекономикатә форум есышықәсатәи платформаны ишазхаҵоу. Хочу поблагодарить, уважаемые коллеги, комитет, всех тех, кто был задействован в рамках реализации этого очень важного масштабного проекта, Абхазского международного экономического форума. Действительно, это стало такой, несмотря на то, что это первый раз, но площадкой, авторитетной площадкой, где была возможность встретиться представителям органов государственной власти, бизнеса, научного сообщества, экспертного сообщества. Надеюсь, что мы эту площадку сделаем ежегодной площадкой, площадкой, где мы будем демонстрировать возможности нашей страны. Я бы хотел отметить следующий. Главный критерий власти, уважаемые коллеги, нашей с вами эффективности, это, конечно же, не отчёты в цифрах, это не отчёты, значит, в рамках подписанных соглашений, это реальная работа. То, что может принести улучшение реального качества жизни граждан нашей страны. Поэтому мы все должны сакцентировать своё внимание на реальных шагах, подкреплённых уже серьёзными и финансовыми, и административными, и управленческими решениями. Все те соглашения, которые были подписаны в рамках данного экономического форума, должны найти своё реальное отражение, не остаться на бумаге, на документах, а реальное подтверждение и реальную погруженность в эти направления. Поэтому, уважаемые коллеги, призываю вас каждого лично сопровождать и лично контролировать ход реализации тех договорённостей, тех подписанных соглашений, и всё это в виде отчётов направлять в администрацию президента для постоянного контроля за реализацией достигнутых соглашений. Владимир Владимирович, я вас прошу по итогам экономического форума дать поручение министерствам и ведомствам об осуществлении ежемесячного контроля за исполнением, за ходом реализации тех достигнутых соглашений. Жәларбжьаратәи аекономикатә форум иабзоураны Аԥсни Урыстәылеи рқыҭанхамҩақәа рминистррақәа рыбжьара ԥшьеиқәшаҳаҭрак анапы рыҵаҩын. Атәыла ақыҭанхамҩазы ари ихьӡара дууп ҳәа азиԥхьаӡоит аминистр Беслан Џьопуа. Абарҭ аиқәшаҳаҭрақәа напы зҵаҳәаз зегьы-зегьы иахьа аусура иалагеит, иалагеит, избанзар ҳара иҟаҳҵо инициатива еиҵамкәа Урыстәылантәи аганахьала абарҭ напы аҵазҩыз аиқәшаҳаҭра аинициатива аадырԥшит, абри иану аиқәшаҳаҭра аҟны адҵақәа, апунктқәа анагӡара азыҳәан. Убри инақәыршәан ҳара иҳауеит алабораториа, иҳауеит абри адгьыл анализ аҟаҵага, иара абра аҵара дҳарҵарц азыҳәан ауаҩы ираҳҭаз, иаҭаху мҩаԥыргоит Краснодар ақалақь аҟны, убри дазыҟаҵан даарышьҭуеит, нас дара рхарџьала абри алабораториа аусуртә еиԥш абра Аԥсны иҟарҵоит. Ақыҭанхамҩа аҵиаақәа ахәшәтәра азыҳәан имҩаԥгахоит мониторинг зырҳәо иҭҵааны. Убри азыҳәан убри аиқәышаҳаҭра нақәыршәаны иаауеит специалистцәа. Абри Аԥсны иахьынӡанаӡаӡо иҟоу аҭагылазаашьа ҳзеилыркаауеит, анаҩсан аус адаҳулартә еиԥш. Иара убри инақәыршәаны аиқәышаҳаҭра, абас ҩымш раԥхьа Аԥсны иааргеит, иҳауеит цхыраара ҳасабала 18 миллион рыхә, абри ақыҭанхамҩа иаҭаху ахәшәқәа Аԥсны алагара азыҳәан. Абри зегьы араионқәа ишаны ироуеит, иахьа адҵа ҟаҳҵахьеит, араионқәа рахь иҳашьҭуеит, араион аҟынтәи ақыҭақәа ироуртә еиԥш. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба аусԥҟа инапы аҵаиҩит ажурнал «Алашара» аусзуҩцәа аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵаразы. Ажурнал «Алашара» аредакциаҿы шықәсы рацәалатәи русуразы Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵоуп Валентин Коӷониа, Лиалиа Чамагәуа, Дмитри Габелиа, Альбина Анқәаб, Ирма Џьениа, Кристина Қәҭелиа. Иҵит 80 шықәса Сергеи Дбар диижьҭеи. Абри арыцхә инамаданы аԥыза-министр адҵаҟаҵара инапы аҵаиҩит Аԥсны афырхаҵа, аинрал-леитенант, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара зынашьоу Сергеи Платон-иԥа Дбар диижьҭеи 80 шықәса аҵра азгәаҭара иазку аусқәа реиҿкаареи рымҩаԥгареи рзы аҳәынҭқарратә комиссиа аԥҵаразы. Акомиссиа хантәаҩыс дамоуп аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба. Кан Кәарҷиа идепутаттә кьымсра ихыхра азҵаара Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәараҿы иахәаԥшхоит. Абри аҩыза аӡбамҭа аднакылеит аҳәынҭқарра азинтә политиказы ахеилак аилатәараҿы. Уи азҵаара ӡбахоит адепутатцәа рыбжьаҭарала. Атәыла арбџьармчқәа рҿы акоманда-штабтә ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит. Аплантә ҽазыҟаҵара иаҵанакуеит арратә еиҿкаарақәа рыпрактикатә ԥышәа аизырҳара, арратә усбарҭақәа рус иахьынӡазыхиоу аилкаара. Аҽазыҟаҵарақәа ирылахәуп атәылахьчара аминистрра аштаб хада аоперативтә еилазаара, аусбарҭабжьаратә арратә гәыԥқәа, адгьыл ҵакырахьчаратә штаб, Аԥсни Урыстәылеи рырхәҭақәа. Аҭаацәараҿы ақәымчрақәа ирықәшәо ахәыҷқәа ацхыраара рыҭара, урҭ рыхьчара алзыршо азакәан аԥҵара уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәан ахәыҷы изинқәа рыхьчара зҭакԥхықәроу Мактина Џьынџьал-ԥҳа лаԥшьгарала имҩаԥгаз астолгьежь аҿы. Уи иалахәыз ргәаанагарақәа рҳәеит аҭаацәараҿы ахәыҷқәа рықәымчра алмыршаразы. Аилацәажәара ахыркәшамҭазы ишьҭыхыз азҵааразы адекларациа рыдыркылеит. Аиԥылара аарту ахәыҷы изинқәа рыхьчаразы зҭакԥхықәу Мактина Џьынџьал-ԥҳа илҳәеит, ҳтәылаҿы 2021 шықәса раахыс дара рахь ишыдҵаалахьоу аҭаацәаратә қәыӷәӷәара зныруа 350-ҩык инареиҳаны, урҭ рахьтә 80-ҩык аҭаацәаратә қәымчра иадҳәалоуп. Гәылрыԥшь араион аҿы иҟалаз ахҭыс иаҳнарбеит ари азҵаара аӡбара иахьа ҳаналамга аҭагылазаашьа даҽакала иҟалар шалшо. Иахьа уи сара исусӡам ҳәа ҳнаҳәны ҳнагылар уи иашаӡам. Араҟа изызхьаԥштәу азҵаарақәа рацәоуп, лҳәоит Мактина Џьынџьал-ԥҳа. Ахҭыс уажә ааигәа иҟалаз, Габриела хәыҷы дзықәшәаз ахҭыс ҳаламцәажәар, уи иаанагоит ҳара ҳалақәа ҳаркит иҟоу аҭагылазаашьа азы. Убри азы иахьа аԥхьара рысҭеит ауаажәларратә еиҿкаарақәа рҿы аус зуа, аҳәынҭқарратә хеилақәа рҿы аус зуа, насгьы згәы разу, активла ахәыҷқәа рзинхьчара аганахьала аус зуа, ҳахшыҩ еилаҵаны ҳазхәыцырц иарбан системтә зҵаарақәа иахьа ҳара ҳаԥхьа иқәгылоу зыӡбара аҭаху, иаҳмыӡбар, уаҵәы иахьа ҳзықәшәаз аҩыза иҵегьы ҳақәшәар ауеит. Убри азы иахьатәи астолгьежь иазкуп ҳхшыҩ еилаҵаны ҳалацәажәар, шьаҿала иҳаӡбарц, ҳаԥхьаҟа абри аҩыза аҭагылазаашьа ҟамларц азы асистемтә зҵаарақәа ҳаԥхьа иқәгылоу рыӡбаразы иҟаҳҵаша. Акгь зхарам амаалықь ақәымчра иахҟьаны лыԥсҭазаара лалхра уцәа уҭазырӡыӡо фактуп, рҳәон астолгьежь аҿы иқәгылоз. Гәылрыԥшь араион аҵараусбарҭа аҟәша аиҳабы Шьазина Емсых илҳәеит, рраион аҿы иҟалаз ахҭыс азы дара рахь уи аҭаацәараҿы ақәымчра ыҟоуп, мамзаргьы иманшәалам ҳәа аӡәгьы дышрыдымҵаалаз. Ҳара ҳахь иадҵаало зегьы ахаҵгылара раҳҭоит, ахәыҷқәа рхылаԥшра аҟәша аартны иҳамаӡам, уи ахырхарҭала аус зуа иҟоу аӡә лоуп, иахәҭазар ҟалап хазы администрациа анапаҵаҟа аҟәша аԥҵара ҳәа азгәалҭеит Емсых. О данной семье, как о неблагополучной семье, как о многодетной семье, самой администрации, в том числе отделу образования, известно не было. Сказать о том, что дети проблемные в школе, нет. То есть у меня есть характеристика на каждого ребенка. Мы со всех школ, директора нам предоставляют информацию о проблемных детях, о детях, которые пропускают систематически школу. Таких проблем у детей тоже не было. Адунеи аҿы имҩаԥысуа апроцессқәа зегьы ҳаргьы анырра ҳнамҭар залшом, иахьа аҭаацәаратә қәымчра азакәан ҳадҳамкылар ада ԥсыхәа ыҟам. Аԥҳәыс лықәымчра ахәыҷы иԥҟара уҳәа ицәыргам, ҳалақәа ахьҳаркуа афактқәа маҷым. Ари азҵаараҿы зегьы ҳаидгылароуп ҳәа азгәарҭон астолгьежь аҿы иқәгылоз. Ирҳәеит, иахьатәи аиԥылара иалахәыз ргәаанагарақәа еилкааны анаҩс арезолиуциа ырмазеины аиҳабыра ишрыдыргало. Фатима Гергиаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Иаҳхысыз ашықәс иалагӡан Аԥсны аихамҩа наплакы адәыӷбақәа рыла ҳреспубликахь иаагаз аидара миллион тонна иреиҳауп. Иара убасгьы Аԥсны ишәачеи рыбжьара аныҟәара иалагеит ауааԥсыра мҩанызго адәыӷба Диоскуриа. Владислав Арӡынба ихьыӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәазеи Шәачатәи аҳаиртә баӷәазеи еихамҩала реимадара азгәаҭоуп. Абарҭқәа зегь ҳасаб рзуны аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба Аԥсны аихамҩа анапхгара рҿаԥхьа дҵаны иқәиргылеит Аҟәеи Очамчыреи еимаздо аихамҩаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгазарц. Аихамҩа иагу иабзоу аҭҵааразы Урыстәылантәи иааган авагон-лабораториа. Иара иҟанаҵаз алкаақәа инарықәыршәаны ихацыркын аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Аԥсны Ахада адҵа ҳаиҭеит, абарҭ аԥхьа иҵегьы, ҳҳәап, аидара аума, ҽакы аума, абарҭ исҳәақәо зегьы ҳазнеира азыҳәан иҵегьы еиҿкааны аихамҩа ҳҽазыҟаҵаны ҳаҟазаарц. Убри инақәыршәаны абри инаркны Очамчыранӡа абри азбжа аихамҩа ирацәаӡаны аусқәа ыҟоуп, аиашазы. Иаҳҳәап, иҟоуп километрак 1171 шықәса аахижьҭеи ишьҭоу аус зуа. Уи адагьы ацҳақәа рацәоуп. Уи адагьы иаҳҳәап, абри аганаҿы декабр амза инаркны иаҳҭахыз амаҭәақәа зегьы аахәаны, еиҿкааны, абригадақәа ҳара ҩба иҳамоу аԥхьа инаргыланы, ԥшь-бригадак Урыстәылантә иааганы, абри аус амҽхак ду ҳалагеит абри инаркны. Иааркьаҿны исҳәозар, нас абри амҽхак аилкаара азыҳәан, иаҳҳәап, абри арельс ашпал злеибарку скрепление ҳәа ҳазышьҭоу 61 тонн ааҳгеит. Иаҳҳәап, ашпалқәа, ацҳақәа тәоума, даҽакоума, абарҭ зегьы, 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 иашазы, нас стрелкақәа ҳазшьҭоу ирымоу брусқәа роума, деревянныйқәа, нас мҿтәқәа, абарҭ зегьы ааидкыланы абри аус ҟаҳҵатәы, хьӡатәы убас еиҿаҳкааит. Изхысҳәаауа, хымз аусқәа ҳарҿын, иҟаҳҵаз рацәоуп, иаҳҳәап, ҳалагап Очамчырантәи убра ахәбатәи ацәаҳәа станциаҿы 900 инеиҳаны метра, убри, значит, аҵыхәанӡа инаганы аус ауа иахьа иҟаҳҵеит, абри астрелка ҳазшьҭоугьы убригьы еиҿкааны, убас Дранда астанциаҿгьы убри аԥшьбатәи ацәаҳәа иҟоу убригьы иахьа аус ауо, абарҭ зегьы урыхәаԥшуазар, иаҳа, нас, авагонқәа ицо-иаауо, иаҳа иаднакыло, иаҳа абарҭ аус адыруло, убас аҭагылазаашьа ҟалеит. Убри аамышьҭахь абри Аҟәа инаркны Очамчыранӡа аихамҩа ирацәаӡаны аус адаҳалоит. Иаҳҳәап, 100 метрак инареиҳаны арельсқәа ҳаԥсахит. Иахьа иԥсахтәқәаз 100 инаркны, ашпалқәа убас 300 инареиҳаны, иаҳҳәап, ацҳақәа рҿы 94 ацҳатәы иқәу ашпалқәа мҿтәы убарҭ ҳаԥсахит. Иаҳҳәап, ащебень ҳәа ҳазышьҭоу, нас абӷанҷ, 2000 кубометр аҟынӡа абри нас иахьаҭахыз, иахьақәԥсатәыз изхысҳәаауа, абас амҽхак ду ҟаҵаны аус ҳуит. Аибашьра нҵәеижьҭеи абри Очамчыра, Аҟәа Очамчыра, абри Азбжа аихамҩа ахәшьара, нас, ицәгьам ҳәа имаиуӡацызт аиашазы. Уи иаҵанакӡом ҳара аихамҩа ашәарҭадара иҭаргыланы, нас, ҳныҟәон, егьун ҳакәӡам, аха, ну, убра иахәҭоу абри амаҷ аҟынӡа инаганы убас аҭагылазаашьа ыҟан. Егьырҭ ажәабжьқәа. Атәыла аҳазылхратә маҵзура аусзуҩцәа ироуз аоперативтә информациа рхы иархәаны, Гал араион Алакәымҳара ақыҭан анхамҩатә хыбраҿы ирыԥшааит 28 аппарат рыла зусура шьақәгылаз амаининг ферма. Аԥшәма Џьгьаринаиа изықәгылаз аппаратқәа зегьы афымца иаԥшьын. Абри азы адырра ҟанаҵоит аҳазылхратә усбарҭа апресс-маҵзура. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху актәи абжьара ашкол аҟны имҩаԥган иаарту амедицинатә уадаҿы ашкол хәыҷқәа рзы амастер-класс. Араҟа иддырбон ҳаамҭа иақәшәо атехнологиа ҿыцқәа аус рыдулашьа. Амедицина занааҭс иалазхырц згәы иҭоу разхьарԥшра хықәкыс иаман ари амастер-класс. Аԥсны аҵара аминистр анапхгарала актәи абжьаратә школ аҿы иаартын амедицинатә класс. Аҵара шықәса инҭагӡаны аиҳабыратә классқәа рҿы итәоу ахәыҷқәа амедицинахь зхы зырхо рзы ашкол аҩныҵҟа адырра роуртә алшара рымоуп. Ас еиԥш иҟоу акласс аҿы итәоуп 10-ҩык аҵаҩцәа. Урҭ инарҭбааны иҭырҵаауеит абиологиа, ахимиа амаҭәарқәа. Ахәыҷқәа гәаҳәарыла иахьынӡарылшо рхы аадырԥшуеит. Урҭ иҷыдоу апрограммала аус рыцруеит, мчыбжьык ахь егьи абжьааԥнытәи аклассқәа рҿы, иаҳҳәап, абиологиа ирымазар 2 сааҭк, ара иазыԥҵәоуп 5 сааҭк, ахимиа азыҳәан ирымазар 2 сааҭк, ари акласс аҿы иазыԥҵәоуп 4 сааҭк. Иаҳа инарҵауланы иахысуеит амаҭәар. Ас еиԥш иҟоу аурокқәа ахәыҷқәа аинтерес рзаҵоуп, аҵаҩцәа ироуа адыррақәа анаҩсгьы апрактикаҿы рхы иадырхәоит, еиуеиԥшым аекспериментқәа ықәдыргылоит, уи адагьы дара рҽадыршьцылоит амаруга ҿыцқәа ахархәашьа, амикроскоп аус адулашьа, иара убас аҵаҩцәа Пирогов истол иабзоураны аекран аҿы хәҭа-хәҭала ауаҩԥсы ицәеижь аҭҵаара мҩаԥыргоит. Мчыбжьык ҩынтә иҳамоуп мышкы ҩ-урок ҳзықәгылоу. Актәи аурок аҿы ҳара еиҭаҳҳәоит, мамзаргьы аҩбатәи аҿы ҳара ҳҵаҩы ҿыц маҭәар ҳаилыргалоит. Сара аҳақьым профессиа иаласхырц сҭахын быжьбатәи акласс аҟынтәи уи анаправление ала сцон. Нас ари акласс анаага, сааит, сахысит асобеседование, срыдыркылан, нас ара аҵара салагеит. Ара уи аҟарагьы ицәгьаӡам, аха имариоуп ҳәагьы сызҳәаӡом. Иубарҭоуп ахәыҷқәа ирымоу адыррақәа уажәшьҭа иаҳа ишҵауло, насгьы дара абри амаҭәар ахь ирымоу аинтерес, иалырхыз дара азанааҭ ахь аинтерес иаҳагьы ишцәыркҵыз. Избанзар, ирымоуп амыругақәа, ҳәарас иҭахузеи, ани баша иануҵо, унапы ианакуа, ианаҟауҵо, уи даҽакалагьы иаҳа аинтерес шьҭнахуеит. Ашкол аҟны ахәыҷқәа амедицина азыҟаҵаратә дыррақәа ахьроуа акласс ахархәарала, аҵаҩцәа аԥхьаҟа рзанааҭ алыхраҟны акырӡа ицхыраагӡахоит. Дамеи Акшба, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Ачысхаақәа рыхаара агьама здыруа Аԥснытәи акондитерцәа алшара роуит Красноиарск ақалақь аҿы иҟоу агастрономиа аинститут аҿы рԥышәа аизырҳара. Уи алыршахеит Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенкои русеицура иабзоураны. Дара уажәнатә рыҩныҟақәа рахь ихынҳәхьеит, идырҳаз аԥышәа атәы рзеиҭарҳәеит ҳҭыхратә гәыԥ. Ишәызсырхиеит хыхкык. Мадлен зыхьӡу пирожное, аца гәылаҵаны, Сан-Себастьян, ари чизкеик ахьӡуп Сан-Себастьян, насгьы иршу, амажәа иалху шу. Уахьынаԥшлак ахаа, гәыкала зус иазнеиуа ачыс хаақәа рыҟаҵаҩ Алиона Ҵнариаԥҳа ҿыц илҵаз атехникала шьыжьнаҵы илӡыз ачыс ахыхь шоколадла илырԥшӡоит. Красноиарсктәи агастрономиатә институт аҿы имҩаԥысуаз аԥышәа аизырҳара иазкыз лабҿабатәи аҵаратә курсқәа дырхысит Алиона. Лхатә ҭыԥ аԥҵаны 10 шықәса ачыс хаақәа дрыгәҭылакуп. Атәыла анҭыҵ аԥышәа аизырҳаразы раԥхьаӡа акәны дцеит. Сара уа сахьыҟаз даара гәыкала исыдыскылеит зегьы, ашьыжь аусура ҳалагон асааҭ 9 рзы, асааҭ 5-нӡа аус ҳуан, аҵара ҳҵон, аха сара исҭахын убри аамҭа нҵәар сҭахӡамызт, избан акәзар, иҿыцу акы ануҵо, уи гәырӷьароуп. Иаҳҳәап, абисквит. Сара акала иҟасҵон, аха уа саннеи, даҽакала иҟасҵеит. Уи уа ишыҟасҵаз иаҳа исгәаԥхеит. Абри иҟаҳҵалакгьы, уажәы ҳара акагь ҳзымдырӡакәа уахь ҳамцаӡеит, ҳаргьы иаҳдыруа рацәоуп. Аха уаҵәҟьа иаҳдырҵоз абри иаҳдыруа иаҳа кәамаҵамарамкәа даҽакала ҳазнеиуа ҳалагеит. Убырҭ зегьы уажәы сусураҿы схы иасырхәо салагеит. Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, ҳазҭоу ашықәсазы иазԥхьагәаҭоуп Красноиарск ақалақь аҿы агастрономиа аинститут аҿы апрофессионалтә ҩаӡара ашьҭыхразы хәыда-ԥсадатәи акурс кьаҿқәа рымҩаԥгара агастрономиа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла. Раԥхьатәи агәыԥ ачысхааҟаҵаҩцәа ракәхеит. Рԥышәа аизырҳара иацырҵеит, убри аамышьҭахь игьежьны аус аладыруеит абарҭ ироуз еиуеиԥшым атехнологиатә русура ацҵара азыҳәан. Нас ишыжәдыруа еиԥш, арҭ акурсқәа мҩаԥысуеит аиҳабыра рыцхыраара ала, Бадра Зураб-иԥа Гәынба, насгьы Сергеи Кириенко, иара убасгьы Красноиарск агубернатор ицхыраарала Михаил Кутяков ила. Убас агастрономиа аинститут ахь ицаз дреиуоуп Альбина Сангәлиаԥҳа. Лара ԥшьышықәса ахаақәа ҟалҵоит. Лыбренд Альберто ахьӡылтәит. Лхатә кәакь лымоуп, еиуеиԥшым онлайн курсқәа дырхысхьеит, аха лабҿабалатәи аҵара ҽакы иузадкылом лҳәоит. Алшара аныҟала, лак-ҩакрада адырра ҿыцқәа рахь деихеит. Красноиарск саанӡа сара иаҳарак снапы алакын ахәыҷқәа рзы ахаа-мыхаақәа аҟаҵара, адекор ахәыҷқәа рзы иаҳарак. Цыра-цырала иҟоу ахаа-мыхаақәа ҟасҵаӡомызт уаанӡа, аха уажәы уахьынтәи ҳанаа ашьҭахь исҵеит, уажәы кафе, ресторанқәа, ма ачарақәа рахь азаказқәа соуа салагеит, убрахь снапгьы аласкыртә сҟалеит. Убри адагьы, убра иаҳдырбеит аус шутәу ииашаны, убри ацқьароума, афатәқәа иара излыху, ашоколад уҳәа егьырҭ ахәша, абри зегьы иаҳарак зхаҭа бзиоу акачество алхны, убри ала ишыҟаҳҵо иаҳдырҵеит. Ачысхаақәа рӡырҭа аконфетериаҿы аус зуа ахааҟаҵаҩы, Красноиарск акурсқәа ирхысыз дреиуоуп Каролина Багателиаԥҳа. Ирацәоуп ҿыц ишьҭылкааз, уаанӡа илзымдыруаз, аха шьҭарнахыс лхы иалырхәало атехникақәа. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аорганизаторцәа ҳзышьҭыз. Аусураҿы иҳарҳәеит убрахь ацаразы алшарақәа шыҟоу, иаразнак ҳақәшаҳаҭхеит. Хәымш ҳаҟан аҵараҿы, ҿыц иаҳҵаз рацәоуп, иаҳаҳаз рацәоуп. Иаҳдыруазгьы маҷӡамызт, атехника ҿыцқәа алаҳкааит. Ҳаԥхьаҟа аусураҿы ҳхы иаҳархәарц азыҳәа, еиҳарак снапы злаку атортқәа роуп. Ахәыҷқәа инадыркны адуқәа рҟынӡа. Аԥышәа аизырҳара иазку акурсқәа рымҩаԥгара мҩаԥысуеит Аԥсны атуризм аминистрреи ахәаахәҭра ааглыхратә палатеи русеицурала. Макьаназы акурсқәа ирхысхьеит 10-ҩык акондитерцәа. Еиҭа иазгәаҭоуп ахәыҟаҵаҩи акәацлых аҟаҵаҩи рхырхарҭақәа рыла ауаа радыԥхьалара. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Дранда ақыҭа абжьаратә школ аҟны ашьапылампыл асырҭа маҷ аартуп. Ацаха ҟаԥшь ԥырҟеит Жәлар Реизара адепутат Асҭамыр Џьапуи ашкол адиректор Мзиа Ҵәыџьбеи. Аусмҩаԥгатә иалахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Ҭарашь Ҳагба, араион аҵараҟәша анапхгара, ауааԥсыра. Ашкол анапхгара иҭабуп ҳәа рарҳәеит атәыла ахадара иҟарҵаз аҳамҭазы. Гәылрыԥшь араион Дранда ақыҭа абжьаратә школ аҟны иахьа ныҳәа дууп, араҟа ашьапылампыл асырҭатә маҷ аартхеит. Ашкол анапхгареи аҵаҩцәеи ашҭаҟны бзиала шәаабеит ҳәа раҳәа асасцәа ирԥылеит. Адә маҷ аартраҟны ацаха ҟаԥшь ԥырҟеит Жәлар Реизара адепутат Асҭамыр Џьопуеи Драндатәи ашкол адиректор Мзиа Ҵәыџьбеи. Аҭыԥантәи ауааԥсыра хаҭала аспорт зҽазыҟазҵо аҿар рзы ихҭыс дуны ирыдыркылеит. Ашкол анапхгара иҭабуп ҳәа рарҳәеит атәыла ахадара иҟарҵаз аҳамҭазы. Аусмҩаԥгатә аартраҟны иқәгылеит Гәылрыԥшь араион ахәыҷтәы хореографиатә ансамбль «Марыхә». Иара убасгьы ашәаҳәареи акәашареи рзы апрограмма еиҿкаан. Руководство страны делает очень много для того, чтобы в наших городах и сёлах были такие спортивные площадки для развития спорта. Ведь спорт — это дисциплину формирует, характер человека, но и самое главное, образовывает дружбу на таких вот стадионах. Ашьапылампылтә маҷ аартра аус аӡбара алыршахеит Жәлар Реизара адепутат Асҭамыр Џьопуа иҟаиҵаз ахаҵгылара иабзоураны. Аҭыԥантәи ауааԥсыра арзаҳал рыҩхьан адепутат Асҭамыр Џьопуа иахь, аиԥш зеиԥшу адәы шрымам ақыҭаҟны. Уи анаҩс адәы аргыларазы аусурақәа хацыркхеит иаҳхысыз ашықәс жьҭаарамзазы. Ихыркәшан ҳазҭоу ашықәс хәажәкырамзазы. Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьет иазоунажьит 7 миллионки бжаки мааҭ. Сара сзы ари даараӡа гәахәа дураны исыдыскылоит, избан акәзар, ари ашкол сара соушьҭымҭоуп. Убри азыҳәаны сганахь иҟарҵаз ааԥхьара арзаҳал инақәыршәаны иахьалҳаршаз даараӡа угәы иахәаратәы иҟоуп. Ашьапылампыл асырҭа адәы иԥсабаратәым ашьацала ихҟьоуп, ҳаамҭа иақәшәо астандартқәа рыла иргылоуп, лашарала еиқәыршәоуп. Уажәшьҭа ашкол аҵаҩцәеи аҭыԥантәи аҿари ирымоуп алшара аспорт рҽазыҟаҵара. Ашкол аҟны еиҿкааны ирымоуп ашьапылампылтә команда. Дара араионтәи ареспубликатәи еицлабрақәа рыҟны иқәгылоит. Уажәшьҭа рылшарақәа еиҳа еиӷьхеит. Ашьапылампыл асра адәы аартра иадҳәаланы Драндеи Гәылрыԥшьи ркомандақәа рыхәмарҩцәа аиҩызаратә еицлабра мҩаԥыргеит. Уажәшьҭарнахыс Дранда ашьапылампыл асра адәы маҷ еиуеиԥшым аспорт усмҩаԥгатәқәеи аицлабрақәеи рымҩаԥгаразы уаҳа назҭахым ҭыԥхеит. Асида Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аурыс ҳәынҭқарратә драматеатр агастрольқәа Поволжье ақалақьқәа рҿы Софичкала ирылагеит. Фазиль Искандер ироман ала иқәыргылоу аспектакль Чебоксартәи атеатр аҿы идырбеит. Мшаԥымза 16 рзы афишаҿы иҟоуп «Чаика», 17 рзы «Ишьаарҵәыруа ачара». Агастрольқәа рҳәаақәа ирҭагӡаны арҭ ах-спектакльк дырбахоит Казани, Набережные Челны ртеатрқәа рҿы. Апроект «Жәлар рсцена. Лабҿаба ахәыҷқәа» аҳасабырбатә концерт амҩаԥгара азгәаҭоуп мшаԥымза 24 рзы. Апроект аиҿкааҩцәа руаӡәы Руслан Алашәриаԥҳа лажәақәа рыла аколлективқәеи 25 алахәылаҩцәа рҿынӡа рықәгылара азгәаҭоуп. Дара зегьы актиортәи ацәажәаратә ҟазареи ахореографиеи авокали рганахьала рхы ԥыршәоит. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Ҳваша мшаԥымза 17 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ҭыԥқәак рҿы анаҟә хылоит, ҽынла амш бзиоуп. Ҽынла 15-20, уахынла 4-10 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.